Escuchen el flow que siempre llega a la plaza. Este rapper para mí no es amenaza. Por eso no es que esté muy mal. Un angelito caído del cielo a mí no me va a ganar. Y mucho menos que me venga ante todo de cultivar de la cultura que cultivé yo llamada hip hop. Este no puede aquí ni hablar. Es un ángel caído pero no alumbra mucho porque no tiene paz. No tengo paz, pero es lo que sé. Yo soy el ángel que cayó en los Andes de la pluma de Miguel. Eres muy tonto, mi hermano. Es ángeles y demonios. Descubro secretos vaticanos. Si sé que es muy bueno, no me podrías ganar. ¿Sabes con esto? Solamente eres una escoria. Me sé tu vida y tu trayectoria. Y aunque tu novia se llame Ángela, conmigo se porta como demonio. ¡Ey, es un tonto! Si acá no vale el morbo, aparte me parece muy idiota querer ser los ángeles azules y solamente es un punto en contra. No hablo de tu mujer, mi broda, la mía está ahí, pero por lo menos a mí no me controla. ¿Sabes la diferencia de lo que pasa ahora? Que es un ángel del cielo y sabes que la tuya es una chola. Es una chola, la tuya yo no sé, la respeto justo ahora. Pero mejor no me joda, soy de los Ángeles Azules, 17 años, le pongo su aureola. Lo hace muy bien, porque le ganó justamente a este friend. No te hagas al malo, Lucifer, que solo ya te hace caso, pero no te hace caso, Lucifer. Lucifer, pero no demanda. Vos sos que va muy mal, querés ser Lucy con Fernanda, pero este rapper no manda. Este novio que quiere hacerse el malo, pero no llega a demonio. Por eso... esto es muy Carly, ¿por qué habla de ángeles y no ve ni los ángeles de Charlie? Es un pelotudo, no lo seduce, el polvito del amor, ahorita, los ángeles azules. Ya la dijiste, la estás repitiendo, te estás poniendo nervioso, en ángel te me estás volviendo. ¿Qué pasó? Seas bienvenido, te hago volver con tu novia. No soy ángel, pero me dicen Cupido. Soy muy genial, ¿qué pasó? El demonio que se me empieza a trabar. Eres un demonio al azar, viniste a mi reino de nuevo y como Lucifer te vuelvo a votar. Me parece que ya suena atroz, tuviste Houdini Primi y el boludo se parece a 12. Nadie lo conoce, soy Houdini porque desaparezco tu talento antes de las 2. Dice que es bueno, me puede ganar, pero no me va a subestimar porque lo puedo pasar. Ese ya no lo razona, es Chris Angel encerrándose para que funcionen sus neuronas. Pero este no habla, para que funcione tu neurona creo que necesitas paraguas. Entonces, este rapper es un flome, ¿qué onda, men? Porque necesita las flores del Edén. Por eso, siempre la conecto de mil maneras. Tú estás para afuera, pero dentro de esta esfera sos un cualquiera. Por eso no tiras frisa y eres Houdini, porque fue un intento de un ilusionista. No soy ilusionista, brother, hablas muy mal. La verdad que te voy a ganar no es una ilusión, es tu perdición en la ocasión. Y todos sabemos que no vas a pasar, no vas a pasar, no vas a pasar. La puedo entablar, lo entendiste bien, lo puedo lograr. Pasaste al lado que yo no quería pasar. Y soy como Houdini porque por magia te hice traspasar. Me hizo traspasar. Pero ¿quién fue quien pasó a mi lugar? Entonces, así no podría llegar porque se puso en el puesto mío para así poderme ganar, hijo de puta. Yo traigo el rap, no es disputa. ¿Te puedo sonar bueno? ¿Qué onda, perro? ¿Qué no se muestra? Habla de ilusionismo, no es falacia. ¿Sabes qué? El don se hereda de la sangre, pues la magia. ¡Tiempo! La persona siempre hablar, por eso llegaste a esta tierra y no me supiste saludar. Pero este rapper solo tiene fobia. Pasaste como un ilusionismo, como pasé yo, pero en Rapsodia. En Rapsodia no pasaste, yo estaba en la internacional. Tal vez aquí pasaste, te aplaudieron en la regional. Pero en mi evento nunca llegaste a llegar, le ganaste a Donka, tu máximo logro nacional. Sí, le gané a Bronca, y ahora le gano a la más barata. Por eso a este Gil le da bronca. Por eso un mocho es un pelele. En la nacional a vos no te vimos, pero en BDM. Porque ahí solo van los caretas, los pecas. Oye, ganaste donde no estaba, yo no te metas. La verdad que eres un puto, sigues hablando de magia. ¿A que no te sabías este truco? Eso no es a truco. ¿Le recordás a vos, pedazo de Gil Barroluco? Por eso este es un toy. ¡La contra! Por si acaso, eso estuvo más o mazo. ¿Qué hace, pemazo? ¡Rebota la pelota! ¡No puede la
hacer el fracaso, pero este es un gil, no puede hacer los pasos y mucho menos. Soy Presgil. Con eso yo me paso. No hables de eso, vato loco, que te meto tu placazo. Eres un soldado raso, eres como Houdini. Ponte el chaleco de fuerza, sentirás un buen abrazo. Eso es verdad. Necesito abrazo, pero de toda la sociedad. Hoy necesitas un abrazo, pero de una nacional. Yo necesito un abrazo porque mi mente corre electricidad. Corre electricidad, pero no la cuenta. Y al final le robo su talento. A mí me dicen que es Tesla. Esa es la verdad. Hoy eres malo rapeando, dedícate al breakdance. ¿Quién tiró la pasita?